asole nei na whai le li tātou te oli oli ma fia ai. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Good afternoon, everyone. As a parish clerk here at Tamaki, the IPC, I welcome you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ to this special commemorative service, the family service celebrating the life of Tamaki, the IPC elder member Tofu Poloai, one of the elderly lady in our church here at Tamaki. Tihei Māori ora, e ngā mana, e ngā hapu, e ngā waka, whakatau mai ki mua o tātou whare e tūnei. Nau mai, haere mai, nō reira, tēnā koutou kia ora tātou katoa. Kia rana koutou katoa toa, i te aroa, maata o te atua. Whakalowhalai atu te amtuluosi, i te ingoa Yesu Mesia. Ni sa pula vinaka mai, lo loma ni kalau. Malo lelei, malo ni, ta aloha ni, bonjour, namaste, ni hauma. Whawhelo i atu i lausunga i le taitai i Palemia, i le neaso, whaletua ia rosa lafu, whapele ka le sia e whakasaha mai takanini. I welcome you all, our reverend ministers, those taking part tonight, as well as those in attendance and your good ladies. I welcome the bereaved families, husband of Tumama Tofu Poloai, children, partners, and grandchildren. Welcome to the two families, friends, colleagues, and loved one. Pa ia le afio le tui atua whanofo, lau tō whare mutua fuatanga, a whiwhio le paia le whare whio o lii, ma le maupua le tui ana, ma malu le nofo ato to'o, ma upu ia te oe sa le au mua. Whio mai le tui atua mau tui paia, whio seu tātia nā lala maota i mulinu. Susulu tau ono ma le vaina lepa, sulu filufi ma le saufa inga, ma tupai o le nufosa. Su tongiai o le tui atua ave au malanga. Su le ausa na e tu au mai ala tauai. We share with you your pain and grief and pray to God's loving grace keep you all in his embrace during this time of sadness. Just for our housekeeping in case of an emergency, please find your way calmly, quickly to my nearest exit on my right. Doors are clearly marked. And make your way to the right of the ground. Our assembly point will be the back car park area on Ropata Avenue. The bathrooms are through the hall on my right. Ladies will be on your right. Gentlemen will be up the ramp and on the left. And immediately following our family service tonight, I welcome you all to join and fellowship with over a cup of tea, a light supper. Once again, welcome to you all. Thank you for the opportunity. Whakawelahi, whawhitai lava. Now I will hand it on to our taitai tonight, Palemia, to lead our service tonight. Whawhitai. O le mea tino whai, o le atua, o le whaavavaulia. O i au lalo whoi a au le whaavavau. A muia e whano noa, au ae whaamawhanaina i latoa. E whaaftai a le atua, le tamao lo tātou a li o Yesu Keriso. O le na whanau whauwina i tātou, ona o lona alofa tele. Ina ia iu i wha moe moe uola, i le toi tū mai o Yesu Keriso na i uoti. Ia iu i le tofi e le pala, e le ai se le anga o iai.
O nganga o e wā mi o tonu wa i le ao le tua lea, e le to e o foi a te i lātou se mea tinga. Au a pei i lātou e wa oti le manatu o e valea. Ma lo lātou wha mawa e pei o so lātou malaia. A toa ma lo lātou malanga e se atu e pei o lo lātou wha umtia. A e pei tai wa i ai i lātou i lo lātou manuia. Se o tātou te talo. Le atua whaavawa we, lo mātou ta mā o lilangi. O le wā alofa mai a te mātou, i le alofa whaavawa. Ma le wa whai ona liwina le ato le oti, e whai matai ao le ori ori. Ia e whesoa soani mai a te mātou. Ia mātou whaatalitari atu i a te oe, i le mi ngao ma le ngauai. Ina ia vea lo mātou whalongalonga i upo le ola whaavavau. Ma mea e maua ai le onsai. Ma le wha mawhanwhananga mai le tuspa ia. O le atupu ai le wha moe moe. Ma si itia e ai mātou na ilo mātou pongsa. Ma le puapua ngai le malamalama ma le file mu o lau whaatasi mai. E ala ia Yesu Keriso lo mātou li. Amen. La tātou vi atu i le li o le ua manu mālo i le oti. Yes.
Mawal tātou tusi whaitau mai whengangi fōu, le tusi mōmua Paulo le kālesi e koronito lo tāu mōmua. A matal whaitau mai le whaiupo sifulu e whaangata mai le whaiupo sifulu malvanu. Mōmua le koronito, o lona matau mōmua, whaiupo sifulu e whaangata mai le whaiupo sifulu malvanu. A malmole e tātou te whaitau whelafulafua I iai. Ono I lunga o tātou screen, I ala vaenga e tātou te whaitauina. Lau soe, o te aio iatu ia te utou le swafa o tātou alii o Jesu Kiriso. Ina ia tasi la utou upu malawa. Ina nei iai ni maasenga ia te utou, a ia maa popo lava I le loto e tasi ma le manatu e tasi. O lono winga la, o taito tasi o tō mwhapeane, o au, o lo sa paulo, o au, o lo sa apolo, o au, o lo sa ke wha, o au, o lo sa ke riso. O te whafta iatu le tua. O te lei baptisoina so o tau na o kiripō makaio. Na o baptisoina fo I la inga o se te whana. Au te lei loa pe aise tasi na o baptisoina. Mal whaiupo sun malvanu. Our scripture reading this evening comes from the New Testament, the first letter of Paul to the church in Corinth, chapter 1. We will read again those who I ask that we read responsively from verse 10 until verse 18 in the English language. 1 Corinthians chapter 1, we will read responsively from verse 10 until verse 18. By the authority of our Lord Jesus Christ, I appeal to all of you, my friends, to agree in what you say, so that there will be no division among you. Be completely united with only one thought and one purpose. Let me put it this way. Each one of you says something different. One says, I follow Paul. Another, I follow Apollos. Another, I follow Peter. And another, I follow Christ. I thank God that I did not baptize any of you except Crispus and Gaius. Oh yes, I also baptized Stephanus and his family, but I can't remember whether I baptized anyone else. For the message about Christ's death on the cross is nonsense to those who are being lost. But for us who are being saved, it is God's power. From you, Malia, to and Fetawin now.
o ana fiong pa ia. Le tu pēr vi inga man whane tanga I te miuma, se I o le whaavavau lava. Amen. O mai tēnō tātou ngol mau. A inga, ma wō. Tua tulav noi, tātou a inga, ma wō. God is good. Taimi uma. Yeah. O te whatalo whātu, e le pe ia mana mau, e le kāre sia whapenga fwoi a inga lua. Ai mai se fwoi a lau singoa pale mea, whape fwoi a le sunga ia e rama, ia ma le sunga ia lafo lafo, whapenga inga. I'm just going to start with and let you all know that I'm going to keep this short because we've got such a big family. But to begin with, my name is Tumama Tofu Poloai, and I'm the eldest daughter of Tina Tumama Tofu Poloai and our father, Songsunga Poloai. Timekeeper, please. Timekeeper? Yeah. Okay. Sorry, we're just going to try and make it. Yeah. Okay. So I do want to start off by saying thank you to everyone for coming here this evening to celebrate the life of our dearly beloved mother. And I also want to just acknowledge the fact that, you know, some of you have come from all over the world, as far as the UK, and especially those of our family and friends from Australia, and also Samoa Sisifo. So I want to start off by giving thanks first to our Heavenly Father for the life of our dearly beloved mother. In terms of, these are my children, by the way. I have Gangelo, and he's the oldest, followed by Dufe, Mario Wi'ilea or Lofisa. So in terms of the celebration that we would like to acknowledge for our mum, is particularly in her, just in her service to our Heavenly Father, and that just want you all to know that my mum was a mighty warrior, indeed a mighty warrior of the faith. And she raised us, especially me and my brothers and sisters, in such a way that, you know, her faith came first in our family at all times. And that, so being a prayer warrior, she taught us how to pray. Also besi, so you know, most of you would be familiar with loko whaaleainga, I le tae au bo, or sometimes I le afiafi. Mum was very much someone that you could rely on for, I would say, in other words, I would say that she was very straight up. She didn't mince her words. Everything was black and white for her, okay? And in many ways, I'm a bit like my mum. But in saying that, it's a positive trait that I feel that I've learned from mum. O se tangata lotu alofa. O se tangata e le mga o se me whaale tonu. A e se me whaale tonu, o le mahalosi ke lele oke. And I'm sure many of you can relate to that. Our mothers are our mighty warriors and they keep us in line. E le le te le ote. Lango ole ote. E maua ele le wha malama inga le mta upu. A me se fo ele tausingo alo mwhanau. And in many ways, our mum raised us according to the values of the Bible, Scripture.
And I guess that's where, for us, we had that early grounding from such a very young age. I can also say that for us, and I can only speak for myself because I'm the oldest, that Mum lived us with, we lived with Mum for as long as I can remember. And in saying that, I would like to say that living with Mum and our dad came with its challenges, but at the same time, she taught us how to keep our family going. And that, whai mei rangatala, ea fwoi, ea fwoi, whai mōle mea le lotu. Au e pa le tonu se mea le lotu, a mei se alanga taulanga, ia ma me whapenga, yeah. And she was a person who was very strong believer in excellence and that. And as I guess that's to me as my mother, she raised me to be very, what's the word, I guess, some people might say bossy. I like to use the word mighty warrior and that, resilience and all that kind of stuff, okay? And that, don't get me wrong, she was very much into discipline. Se se mea, yeah, e sasa mako, yeah, omule sasa, yeah. And then she would give us her advice along a whakaoanga. E malosi langa tala whape, o mea ngā ea fo i tā ua tele le pasi. I le whapela o te whasi ea fo o le mea i tā ua le pasi. Na ngai lola le mea tā ua. So she was very much into the old strict discipline and that. Some people might have seen it as child abuse, but to Mum it was discipline. The odd slap, get our ball and that. But it was really good because we raised in those values. Okay, how are we doing, Daniel? And that. 30 seconds, I'm told. Okay, so I do want to round off by saying that Mum, we looked after Mum when she was in care for 6 years, okay, with us, and it was an honour and a privilege to take care of Mum and be there, her arms and her legs and her advocate. Yeah, I can just say that for... Okay, I'm going to hand it over to my children. Okay. Right. Good afternoon. I'm Dufir. I'm Manua's second eldest. I'll be speaking on behalf of my siblings. I'm just going to take the following time to outwardly express my gratitude for my one-of-a-kind Nana. Thank you, Nana, for many things, but I believe most of all, thank you for your unconditional love. Within your love, you have shown us discipline, patience, support, laughter, and acceptance. We remember the times you would wake us up for school, making sure we were dressed and ready, give us kisses before we left out the door, and wave at us from your bedroom window as we drove out the driveway. We'll miss coming home to your warm embrace because you would have been waiting up for us until we got home. But I think most of all, we'll simply miss just being able to say goodnight and give you a kiss. There's too much to share with the amount of time that we have, but you already know how grateful we are for the blessing it has been to know for you. It should go without saying that you have forever influenced and impacted us through your unique love. And although it may be difficult to initially navigate your physical absence, the belief that you are no longer in suffering or limited cognitively provides more than comfort. It provides peace. Nana, you have worked hard, extremely hard, loved us fiercely, and shared your joy and spirit so abundantly. So we pray and believe that you now rest in well-deserved peace and everlasting joy. So I'll close by putting all those late White Sunday practice to use and say, Nana, ia manuia lo malanga, alofa tele atu. Okay.
Okay. Can you welcome everyone. I'm the son of Kofu. My name's Alex Poloai. This is my partner Kath, my son Joshua, and his wife Tammy. Say again. Okay. First of all, just thank the Lord and for bringing you all here today and bringing us here today. Thank you to these ministers to my left. My mum, I had a beautiful mum. So much I'd like to share, but I'll keep it short. And it was said a lot. When I went off to Australia, my mum looked after my son, my mum and dad, and they did a great job. I'm really happy. I can say a lot about my mum. All my mum said to me is just keep the peace between me and my sister Manua. And that's it, she just said, Alex, bring it down. That's mine. That's what I want to share. I'll pass you over to my son Joshua. Talofa lava. First of all, thank you to our ministers. Thank you to everyone that has come today. Thank you to all the hands that have helped, prepped, and served for Grandma. Grandma, I'd just like to thank you for taking in my wife, Tammy, as one of your own daughters, or granddaughters, I mean. You showed her love from the very start. So I thank you. I thank you for the telling offs. Thank you for the corned beef I used to receive from you. I didn't tell Grandpa. Thank you for all the memories, and I love you. Thank you, everyone. Thank you, ministers, and thank you, our Heavenly Father. Firstly, I just want to thank the Lord for this God-fearing woman, our grandmother. I'm blessed to have been part of this family and known her for over 20 years, more than half my life. She's helped raise me and influence me as well. I moved up to Auckland as a teenager from Levin, no family, no friends around, and she told me, you're our family now, we're yours. And she loved me unconditionally and took care of me from that first day. And the family have just, become, been my family from day one too. And that's the type of love that you never forget. So I just want to give praise to her and show grace to everyone at this time, because she will be very, very missed. We love you, Grandma. Thank you for everything. Hi everyone, I'm Catherine. I'm Alex's fiance. I just want to thank the Lord for today, for bringing us all together, and for all the love and strength and support we need, and getting through this hard time as a family. I haven't known my mother-in-law for too long, but I felt like I knew her. And one thing I do know about her is we came down for Christmas, and from the first time I met her till Christmas when she was unwell, even though she was so unwell, she never forgot the Lord, even with having Alzheimer's. Every time I'd see her, she'd be praying and praying. And I just want to say thank you to my mother-in-law for your love, your family,
your faith, your prayers, and she deserves to be right up the top. May the Lord look after her. She's in the best hands now. And thank you to everyone for making me feel so welcome and, comfortable, and teaching me all the Samoan ways as well. God bless you all. Thank you very much. Yeah. Tulaflava. For those of you who don't know me, my name is Ellen McDowell. I'm the daughter of Tumama Tofu Poloai. I'm here with my husband Rob and my two children, Ellie and Harry, including Tane. Sorry, I'm a little bit nervous here. I wish to share with you a little bit about my mother. My mum always strived to provide for her family. She took pride in her appearance and always said, work hard, take pride in what you do and do it properly. Do not do things in halves. Always do your best and put your best foot forward. We may come from humble beginnings, but we can do better. In the early years, my mum did it hard. She worked long hours, getting paid a minimum wage. She budgeted to always put food on the table and at times went without so that her children would eat a decent, hearty meal. Mum cooked an array of hearty dishes that she would prepare for us after working long hours. Then Mum would tidy her house. She would always stress the importance of having a clean house. She would always say, keep the house tidy as you never know who is coming to visit. Dad, on the other hand, would say, oh, just let it be. Doesn't matter, just be happy. But it did matter. It mattered to my mum. He was a very domesticated and proud Samoan warrior of a woman. She often said in Samoan, I have to translate it in English, some people just don't know how to use their common sense. They need to humble themselves and be proud, don't be lazy. My mum found it very embarrassing if things weren't done right. It would never sit well with her. Even if she had to stay up all the hours or wake up early hours the following morning to get things done, then my mum would do it. Just because, in her heart of hearts, she wanted to make people see that although she may come from humble beginnings, she always put her best foot forward. My mum tended to her garden, always taking cuttings and replanting them, so that when she looked outside her bedroom window, she would smile, because every hibiscus and gardenia brought her memories of times gone by, in Samoa surrounded by tropical plants. She tended to her gardens early hours with loving care. It gave her a sense of enjoyment and pride to see her garden come to fruition. When I visited, she would often say, Alwyn, do you want a flower from my garden? Look at how the hibiscus has grown. Look at the different colours. Such beautiful flowers. Or she would say, Alwyn, have you seen the gardenian flowers? Look at how beautiful it is flowered. It is such a lovely scent. I never knew it then, but I understand it now. My mum was saying, with hard work and tender care, you too can achieve something as simple and beautiful as this. Many years ago, my mum would come home to our place, whether it be in Pakuranga or our current home. She would beam with pride to see that the legacy of always telling us kids over the years to be house proud and represent, that she was giving me her approval. Mum would say, well done, Alwyn, your house is lovely. You must always keep it tidy and clean because you never know
who was coming to visit. Look after your kids, do things properly and not in halves. We used to have our family locals back in the day. About 50 years it would go on for. My mum, with the Tumama Tofu Poloai at our house, when my mum says, when we have our family locals at your house, this is where we'll have the Poloai come. When the ainga comes, you must make sure you do things properly. This is to represent our ainga. Do it with a humble heart and always be proud. Therefore, I stand before you to honour my mum's legacy of being a Samoan warrior of a woman. We have come from humble beginnings. Look at what can be achieved. We present to you all and sundry our beloved mum, who worked so hard for us, give us the opportunities that we find ourselves in. This is us giving back to my mum in a way that she can hold her head up high, knowing her children have done her proud. I will love you always, Mum, and I don't know how I'm going to do life without you. My Samoan warrior, my rock, my world. God bless, Mum. God bless you forever. Manuele Malanga, Mum. God bless. Thank you. I'll just be very, very brief. I mean, being, let's say, Tofu's favourite son-in-law, I mean, often when I would go around and I'd go around to see her with Elwyn, I'd be saying something or doing something, and then Elwyn would butt in, and or Tofu would say, I don't know the words in Samoan. Be quiet, Elwyn. Let Robert speak. And really, that's probably one of the best memories I've got of her, because she loved all the children. I came from obviously the UK, took care of this one. Took some doing, but and no, she welcomed me into the family, and she was such a lovely mother-in-law. God bless Tofu. Good evening, everyone. My name's Aloha, and this is my partner, Pungi. Welcome to my mum's service. Welcome to the ministers. About my mum, she was the most amazing, strong woman that I've known. She gave so much love unconditionally. No matter how crazy I drove my mum, she would love me. She loved our kids. She would always say, Laura, make sure you take your kids to church. Every time she'd call, every weekend. I'll pass that on to my sons. She was full of so much love. Every time I'd call her Sundays, it was so hard to get hold of her. You'd want to ring. Hey, Mum, how's it going? She's like, call me later. I mean, this is morning. So I'm getting things ready for church. I'm ironing your dad's clothes. She was, she loved her church. She loved her family. She loved my dad dearly. She was always his rock, and would stand up for him if any of us girls snapped at him. She loved him. Unfortunately, our boys just left back to Melbourne. Our sons, Ben, Sam and Maya, they just returned. They had to get back to work, but they were hoping to come back. She loves her... I'm scattered, sorry.
I just want to say thank you, Mum. Thank you for everything that you've done for us. Thank you for your unconditional love. And you're the best mum ever. I love you. Thank you for your support. That's it. Thank you. Good evening, everyone. Before we begin, as always, we like to thank our ministers for your words of comfort, biblical scripture, inspirational. Thank you to PIC Tamaki, Aingurua. So my name is Tumama Tofu Poloai, and I am named after Mum's mum. I am the youngest daughter of Tofu and Songsonga, and I'm currently based in Melbourne with my 3 children. So I have Onamasanga, or Sophie Ma Jasmine, and Christian, and our 2 cats, or Mitz and Maloki. There are a few things that I hold dearly about Mama, my mum. Mama is a beautiful woman that shows deep love. The love that you can feel or sense, or we were brought up with, is the love of Christ. So praise God and thank you, Mama. And Mama loves her children, her family. And I am going to say this very time. E alofa ke le mama langa nephew and nieces langa ainga me laumangu. She has such commitment and dedication for you guys. Through the earliest years of our memories, that she would always take us to the community of Laumangu. That is how much it dedicated to her village. It is through her actions that this is evident. The other thing I admire about Mama is her work ethic. As you know, she's worked tirelessly at Irvine's. If you don't know, and you are a very hard worker, o lo Mama, e whanga wenga, le pō mareo, many shifts for you guys and for me. So Mama, I thank you for that, the work ethic. On the sideline, nowadays, I have a called the side hustle. Get all the side hustle, Mum, all the tow tickets. So if you bought a tow ticket back then, thank you, Mama. That was part of her trying to, and my longer resources to pay for many things that a Samoan has. So thank you. Like every Mama, you have to have your own me time or self-care time. Or Mama's self-care time is playing solitaire. Solitaire is a card game on the computer. So that is Mama's self-care time. Or Leslie along gardening, and she really enjoys sewing. So praise God for her many skills. The one thing, or the last thing I must admire about Mama is her personal relationship with Christ, our Heavenly Father. There are many times I would wake up in the morning, and in the morning, lai Mama, malanga kuspaia, and an early devotion. I know in my heart that it is a mother's prayer that has covered me, and I know in my heart that it is the prayer of intercession. I may be in Australia or many people around the world, but when you have a woman that prays, prayer of intercession, you are covered. So thank you, Mama, for all the great things that you have done in our lives, especially my life. And you are a beautiful woman, and God is good, and thank you. May whangau ake la. Whaftai mana tue te whaisaptara po aia o tamai alom tura ole ulu matua alom tua ese lo tama
e se tamato fale, au tamana. Ngaleanga ina lo ma. Toi sui listen to lo. Sau fa na usamo. E sau lu tinai no sila. Sau pa. Sau lu tina. Wa u mai tu lo ma. Wa mo ali fini. Faftai yo ma ya songa o siaki no Jacksoni faftai ina wa avero tina mona tol wa fa pilpil. Thank you songa faftai tele la sa tu wa sa boa tu ima tua lutina ma to ai ngana ye to lua uso lutina to lua foi un tuangan ya sa tuina tuia ya leisi uso lutina wa foi un to lua ngoia pea ko manon to lua e fai lo pe fana la salwa to ina melom to ia la fola forma la mutu la uala ia lo pe fana ele ai ola ia lu pe amlo pati ia lo pe fana ia no wola mai la valea o a ola tali lo pati va o tamape Vera lei lo mai a ora ingolo pati. Vai a luaia ero pati ma avea un tautu. Ma tu masangi e ma malona ainga. Masangi a toi foi de situ ora ingolo pati lau kapis. Ma tu ola fatas ma fana wale ainga. Ya wa fasalo nom tua. O la ngona foi upo tangata. Vai te minga e na wa tama mato ai te foi uma mato fea. Vai uma fea. Na ora wa mo se lau popo mal pulu e amo mai. Va popo e si o piti la. E tu angelo na no ia witi o polone ama o e fai matu mama ia ngal fe lo ia mal o so e kuilalo au te la tu mal tia pula e mo mo ton ia ro la ngali to ngal matu ai fa to a o moi ino wa uma fe ala tu lo tina ino sila Oia, ora masan. Ora inga lo tamai la lo utunia. Ora si tu le lo tama lo Sang Paul o ngala e la no foi e tina lo kama. Awalu ai o ke sauma o ie wa uman mela tu te mawe au mai. E au sau e nganga. E iso lo tina le kiki ngo ia seta. O le sau wa ia e fa longo ngo ia ida ingo utama e fai makuringa tau ai ma e musio te a ida ingo utama manga tlotina sambo tau fol vale me mombua to e fa fo i mai a lo fai o i lon tama ia la folafo dentro i sui mai lo mantua mato loia lalo le falotina ya sola mato ai sengi umba yo sengi foi le liuma mai dona lua fai tala lotina yo na uso mai tala lotina awani to ta fia lotina mai alu yo na inga tu lotina mai
A alu e fia nofo I a ingolo na ma. Tu e atu. A fia nofo fo I nei. Nofo I nei. Ia. La vatala le alu tina. Le au nofo nofo e ilona ainga ilalman. Ilona ainga ilalman. E nofo alu tina I nei. Ai. Tongi atu ia pilio aonga I Samoa. Tongi. La fua tutupe. Ngā ruenga lea se utama. Ia songa malo tina lea. Wa iula aonga I marua. Tau nu mai nei ia te sema I le valvat. Ma tau nu mai le ao. Ai vili mai le fiafi. La fiafi po lava. Samoa. Ai vili mai. Ole au lotu I mlai mat. Vili mai. Whātau malo rā tomna. Ia. Tā sulu al po lau te mo sitting room. Mai whaunga o lotina. Mai ngofo lunga. E lau whai atu tala le iaoi. O malai maru. Ole au lotu ala a ingo o lotama. O malai maru. E na o le meto tisi lapa. A le e whakasai malai maru. O le lotu ala a ingo o lotama. Sa au ngā ruenga. Ua foi mai. Whātū lau lotu lei malai maru e whakasai. Me leo lotina. O te le tau fia lau adu. Ai, pule oi. Whai oi whai unga. A wā e te tau nūroi malai maru. E loa oi. E loa oi e wainga. E loa oi e le nuu o malai maru. Ia? Ai saura. E whai a lau te e whai whea oi. E whalewau. O ia la vale e tua tasi o. E o whātau sa. O ia lera mga koe koso au I o. E a lau talau pe kōru masinga o alo I Samoa. O umang whaeloi mai maru te engal wala au. La kulo maftau I ma whatau sau le phone me tuai pasi o I kua. Maua o whatau sau wha me whatau sau. La mengai ke engai lue wala au e anu. Tātou au lotu. Ia, o e atlea whatau sau. Patua leanga. O ira lau mai e whatau sau me e tāua e lo rat me whatau sau. La o lo wawalu atu e. I tua e tele ai ta mau ai. Tele tātou whanui malai mat. A e aluatu I tua e whai o mamanga. E whai au pistalo. E aluatu I tua e te whiu e whai au pāpovi. E le uma whanua. O le te lau wenga I tua. Ia o maua lo maltari o tali ai I si o uso whai whiau. E tauti le mana o te sau e whai ngā ruenga. A le uoa ni e te mana o te sau e whai pāpovi. Ma whai mau manga tātou ai. Ma vai o tātou whanua. Matua leanga whaia e ma whauwhaunga ma lo wala awina o te aroi mlai mat. O whaftai wa wawena o whairoa mai e retua o wau te atu. Ia, mea uma ngā ruenga, te lefsoaswania ro tina. Nei a wa matua lomtua e lotu to I nei, e watu to I nei te kanini ina ua langa ngā ruenga o la whai. Anga le uma ngā ruenga, whai ana tauranga e le fōi mai. O whai atu lomtua. Alui ai alui o tō au lotu. Alo whai tō ina. O lua au lotu ale la. Ai whaftai o lolo loto. E te alo whai a te ako. Mani ngā ruenga. Tina, whaftai. Whaftai. Lau pule lea, me le leu umona whai. Au e te pole. Au atu i tausanga whaua wa walui a ingo alu pama. Pule a wa lau tala lea e whai a u whai unga. I le meo te whiari ai. Manuia lau malanga I lo tā a inga ma lo tā no le langi. Hai kako pese rea.
so mai ko. Ua ta ua mai le mala. Ua mata ngofi e nawa. Malona lalai e tumau. E whia mai mai ai. Ua whamama i nei lato. O e ua sātu i ai ua te. Talofa atu I lau suna I toina. Lau sunga maia. Talofa atu fo I le sunga I ala falafo. Talofa atu I le sunga I toina. Ngō lātou whatua. Ta mā pensione. Ngō lātou whatua fionga ti akon toina. Malona whatua. Ia o paia o ainga. Mauo. Ai meisi o lau whainga luenga paia le tua. Ia whatalo whatfo I le kalesia pele le PIPC Tamaki. Ia walewa tātou te le toi wheiloa. Whatalo whatfo I sia mātou e kalesia pele I takanini e whakasai takanini. Ia whaftai su mai. Whaftai mol mawina le aso fia fia o sio mātou tina. Ia tofu, tumama, lafo poloai. Ia nei fsilingia po aile tu atu I. Ia oa ore pele whapele lom tua lea. Oa ore noftane ai pele a ulom tua. E sili le aso e oti ai. Ilo le aso e whana wai. Ai se ai sili ai. Awai tan tonu o le aso lea o manuia. O le aso lea e wheiloa I ai ainga mauo. A le wa mol mauina I le nei aso. Wa moli mau whaatasi I le aso fia o sio mātou tina pele. A le mea e pito I sili o na sili ai le aso le nei. A wafo ina maliu ai le atali o le atua. Na maliu ai le tupu sili. O no I tātou le whanau ang sala. Lea ua tātou mangalo ai, I le maliu o lo tātou wali, whaola o Iesu Keriso. Mea nai sili ai le aso e oti ai, I lo le aso I whanau mai ai. Ua tolus fumare fitu nei tau sanga, o le mamaftanga masia ua le atu atu. A le tolus fitu foi nei o tau sanga, o le mamaftanga ma le masia utina ia tofu. Poloai. E peia o se afafine ia tofu, o se tamatene ia tofu.
E le pe au se finofitani. O no nei le tu. E se le alofa whapele o nei tina ia tia. E se le malu o luna leo. E anga malu. E le oti. E le i whaia mai lava e tofu se whatanunga ia tia. O te alu e fufulu ni ipu. O te alu e whaise mea ai. Whaise mako kuka. I le ai ma se whatanunga. A walu atu e tau whaise mea ai e whamai. Alu e wa ai tamaiti e toa tele. Iau a tau sila mai toa tele o tamaiti. Mai alu e wa ai tamaiti. Tau si whale tamaiti ma whanga tamaiti. Ia wau alo ai lava i siau whanau. Ai tuu ai le tiu te tauna whai. Ia o le tau singa o songsonga. Siau tamā o songsonga. Ia ma tofu. Ia o tofu. Kei lo alo na alo whapitoi. I lo tō rua. Tau ai, e kai mie ke whalonga kwa ipi e le fia ia au vai ngā lea. Tau ai le whaia ia se whia. Pero kau singa o le pelingise wa anga le tono le aina. A lai o meina i tamaiti o lau atu ua mai lea unga o la fo i le lamba. Ia ai koe whaia koe i whakungu. Ai whaano whanau whaasi antama e le whaia i se whia au mas whaatonunga. Ia, o whanau fo i a tofu ma songsonga. O i nei ai le PIPC Tamaki. Na whaafai lele ai o lato ua langa a whaleanganga. O vaenga umai a matamai lava i au tumanua, Alex, Alwin, o loa, lau ngutu. O lato umai an whaafai lele i le PIPC Tamaki. O whaiwhi au ai le sunga to ina i ase te whano le ite. Ia, ai whaafitai le alofa le tua wa foa i mai se tinae sili lon tau i penina. Wa foa i mai se tina le leingo mātou le whanau. Ia, songsonga, i re toi whaalongo mai ia tina tofu i punei. Mole atu le nganga whaafitai te lea i ati o le tamā. Meise o le tina. Ia, mole tausinga o mātou le whanau. E le lava mātou tupe sa tausi ai o lua. O le tele o lua tupe sa whaalu. Whawhanga ai mātou, whaonga ai mātou. Lea ua mātou o ai nei manuia o le tua. Whaafitai tele lava tamā. Whaafitai tina. Ia, mo le tausinga o mātou. Ia, whamangalo mai fo i mātou. Pea whai wa se i mātou. Pea whai wa mātou le tausia whaalei o lua mātua. Ia, whamangalo mai mātou sila fia i le tua. Le loto wa mali i la o lua tausinga. Ia, malitina wa malangatu. Ia, mam, sawia. Sawia i nā ia manuia lau malanga. O ai sio whanau i fia mun mau. Ia, tai minei. Ma lo le soifo maua, ia le nā, ua umauna whātalo whātu le tina. Ia o le a whaisautala pu'u, a wala o mawhutanga. Ma le mātou tina. Ai o le a whaapiritania la umoli mau. I was incredibly privileged to live with Nana for 2 years. What I believe was her prime. I was like mum and dad. I was the third pele. Olo ingoa o tofu, shalom, palemia lafulafo, te panga, loto lua lea. So, coming from Whalealupo, mum and dad were still serving in Whalealupo. Mum came to give birth to Drummond.
O te lei lo pole alitala o le lo matua na whai a mam. Ina ua tua o inu sila. Ai tau fo I mama Drummond I Samoa. So Nana was a woman of strong faith while living with her. Ben and I never missed a Sunday service here at PIPC Tamaki. And neither did Daniel whenever he wasn't with his dad, even though our aunties and uncles will be at home still sleeping. Church wasn't optional for her. It was simply a part of her daily routine. I remember the time when Dad came to his first whamalo longa from Whalealupo, and he must have told Nana that he's not returning, and that I was to return to his care. E whai le stubborn a lotama, ai whai fo le stubborn a lotina o te nofo pea yana tafatafa. E iwana mahalo le stubborn a lotama. Whenever Dad will come, whenever Nana and Pa will come around, awhasia o lotama I lo lava le whaalongo. Nana will plead with him if I can return back to her care. But both her love and my father's discipline shaped who I am today. One more. If there was one thing Nana disliked more than being late, it was gossip, especially gossip that caused division amongst our church youth. There was a time that Nana looked after us while Mum and Dad were at the Whongkanga in Malua, and two of my older cousins who was living with us caused a little ruckus. She growled them, and the lesson that we got out of that was that words matter and that unity must be protected. Okay. I'll just finish with Ole whawhine mata o lea li'i, e vi ia lava o ia. We have nothing but praise for our Nana. Her life was a living testimony of faith, love and service, seen in the way that she raised us, corrected us, and covered us in prayer. Ia manuela malanga, Nana. Ia, whātalo whātu I lau sung taitai, le sauninga, le toi ina, e la mamaya me lo whaletua, whātalo whātu le pa ia le au whangaluenga le atua, o a inga mawoa le lofa mai si o mātou tina. Whātalo whātu le pa ia le eka le sia pele ia Nana Tofu, my grandpa, PIPC Tamaki. Whātalo whātu is mātou eka le sia pele, e whakasātaka ni whawhitai tele o tō alofa ia grandma. O au o Valtspua, Valveta, Palemia Lafolafo. O le granddaughter Lomatua. O la upele whapelepele. A moia e wha noa noa, a wā e wha mawhana ina I la. So, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Na au nofo mawhau, po le asitala whai. A wai le mawhai upuna whamatala, le loto le alofa o Nana, Mona grandchildren. Her love was constant, unwavering, and selfless. Sa ia alofa ia mātou, e ala iam tsalo, ana ngaluenga, ana whautuanga. I teimi na mātou la iti, a wanga a solo le whono I mālua. E vili o mātua lomatua, e sau eva ei mātou. Right from primary, intermediate, high school, university, we expected Nana every 2 weeks when May came around. Grandpa would drop me and Tofu off to Auckland Girls. That was his job. Grandma will wake up and do our school lunches. When Mum and Dad were busy with the ngaluenga, it was Nana. Nana showed up. Nana was always there. Before Nana got sick,
She came to serve her final years at e whakaasa takanini. Grandma, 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 I just want to say one thing. O leo wa manuia maso a onga. Wa mato whenga luenga lelei. Ona o lea. Ona o lau tsalo. O lau tsalo muli muli na o whaia, Nana. Nana, you have seen me graduate. I love a low on sight. I want you to see me married. E lewa e sola. O le mawhai ona whatau no le wha moe moe. E whawhatai Nana, whawhatai alofa, whawhatai sausi, e sawhimana lo malanga. Hey everyone, I'm just going to keep it short and sweet. So I'm the second son. I live in the UK and I travelled a day and a half to get here. And I just want to say to my Nana, just thank you for taking care of me every time I got in trouble for my dad. He gave me a hard time as a kid, so I just want to say thank you. And a big testament is, so I work as a coach over in the UK, and clients and friends have sent me a message, and they're sending their love to you. And that is a testament of you as a person that's passed on. Love you, Nana. Enjoy your journey. A wā ele leile ali'i, e whaapawau lava lona alofa. E o atu lava lona wha maoni, I lea tupulanga, ma lea tupulanga. A vea ia le ne ava no te whaatalo whaatu li pa ia le sauninga, lo sunga tai whaapera o waa. Susui susunga whaapea ngainga ma lato whaletua, o tupu matamari o Samoa o potopoto, o tupu mai e o lea leo o aise whaamatalanga, nei sala se upu. Nei whisiringia po o eilo nei tangata, o au o takanini whaanimo lafo lafo. O au o le nona ono I whanau pale mia marosa lafo lafo. Ia o sina talapu puu, a wā le mama whatanga masi o mātou tina, ai wha malulu atu o lea wha berta niero mun mau. For those that know me, know that I love to write. Nana has always been my muse. And while preparing for what to say for today, for the first time ever, I couldn't find the right words to describe Nana and the gift that she was to our family. As I went through my poems, I came across one I'd written beside Nana's bed a couple years ago. O se solo na o whatuina e whatatau, I ona lima se tulo. O wā le longa tua lea, o le lima alofa ia, o le lima ola. So se me pai ai, e ola. And so Nana, over the years, as your memories began to fade, as your eyes began to question who I was, one thing always remained, and that was your touch. And so I wrote this. On June the 17th, 2021, my Nana's hands. Her hands of hopefulness. As she brings them together, she is my spiritual fighter, my prayer warrior. Her tender love is the glue that holds me together, even when I didn't know that I was falling apart. Her hands tell stories. My favorite story of Girl Meets World, her life of submergence into the warm ocean waters as she voyaged for Little Polynesia. For each line, each wrinkle, each vein retells of where she has reigned. A village girl from Lalomanu to the streets of Auckland City, her hands were once youthful, scarred and roughened by hard labor of which we now enjoy the fruits from. Her hands, they took me in and she bathed me in her unconditional love. Her hands, they sting, just like her words as she advises and reminds me of the values long instilled from knee-high. Her teachings of the importance of alofa, of ainga, and above all, of God. Her hands are graceful as she embodies everything that a daughter of Samoa should be. She is a proud daughter of the storm, o lotina, o ia lava o le teini mone, o le teine moni o le matangi. Her hands show success.
Of resilience, of courage, her integrity, nor her loyalty is never questioned. The very tips of her fingers have laid out the foundation for those who descend from her. My future was molded by her as she smiled for what was yet to come. Her hands stay connected to his word. When you see her, you see God through her. She is Proverbs 31 as she elucidates every aspect of what a great woman should be. Her hands take after every woman she comes from. They take after every woman that has raised her with her natural instinct to protect and to nurture. Her bloodline of greatness is something I am proud to carry. I have it all in me, for I am every woman because of her. Her hands have etched itself into my heart unknowingly, and her heart and her love is engraved into every fiber of my being. No matter how big I grow, my hands have always fit perfectly into hers. And when I am down and weary, the thought of her is the missing piece that I need to feel whole again. My Nana's hands, a touch I will never forget. My Nana's hands is a touch of home. I love you always, Nana. Ia manuia lo malanga. Ia mau beso no fo anga mo. Ile langi o lofa anga mo o ele uma. A ole iai se upu lo ngutu, e mono fatalo fatu ili. Taitai o le sauninga, fatalo fatu fo ili au sunga i toina, ia, pape fo ili au sunga lafu lafu. Ayale pa ia la silasi o le tatou tapua inga ili neia fiafi. Wa mawalunga mamamalu, le aso ma le tapua inga, fale a inga o le tatou tina, ilo tautala a ao, Maloto wa fiumai, whaaftai. Moloto sila fia, o lo tangata o Elisa Fonuti Brown. O le ala o lo tūlai. E te tau no whaelo atu mo o whaasisila atu le pa ia o le tatou e ka le sia po le tapua inga le nea fiafi. O le tinai a tofu, na au mai a au New Zealand. 5 tausanga o mātou mafuta. Mai le fitu tasi, se ia o lava le fitu 5. O se tina, sa ta pena pena, ilo o foi tangata vai vai. Ele tai lava sa uiloa ni me fai. Peitai, o taimi maso umalava, e tu lalo mai lava le tina ia tea. A o foi, o te maua le loto maulalo. O te whaalongo, mo mai tau, o le ale au ngā, a o le ase fe au le lei. O lo whaapena o na tau mawhai mai tina ia tofu, mo so ulumana i manuia. I oe ua o talitonu. Alua i le mātou maftanga. Ua whaila wo. Tulo. Taimi leo le mātou te mafuta i nei malo mātou ta māma tua ia songa ala folafu. Tua au tofu. Taimi uma e alua tuai le wole ilo mātou ainga i Panama. E whaalongo ina lava le fia o lo tina. La foi o sau. Tulo lava. Te a taonga iai. Whaia i alu. Te le mana o ai. Ia, taimi leo whaalongo maista māma tua ia songa ilo na potu. Tofu, ta tauna i fia nai sau tangata i whali. O whanau a tangata i o mai whali. O whanau a manu e feo ia ai o, tata ia ai o, ma o. Ai ta tauna i fia, se lumana i manuia fo i lea o lautama. Awa e te whapena, o alo ma whanau a lea tunu. Pe a lava mani maani o na winga wa eiloa. Tawana e
maulalo ifo. E au mai e le atua. Le mafaufau le lei i le nā tangata. Ina ia moni lo nā lofa i lautama. Ma umi sa tau maafutanga. Wo o lautala i leitu, ona e mana tua pelo loto tina. O le tina nei, ia na mea alofa mai le atua, o le loto alofa. O lea o te maitau ma o iloa, le to a te leo whanau o lo mātou a inga lalo manu, po fea lava i ai ni uso ni tuangane o le tina nei, o ai whanau i fia au mai uma e tofu, ma le mātou tamai a songasonga. Langona fo ia te au le nganga whaftai i tamai a songasonga. O le mātou maafutanga o se tamai loto maulalo. File mu. E le ngā uia e le lo longa le leo songa i lo mātou ai. Ai na o le leo lava o le tina. Ia e whapenao na longo na tono o le mātou ainga. O na o te talitono. O le tina lava e au mai ei whaatonunga. Ma whaasinunga o mea uma i to tono se ainga. Me lea songsonga. Whamalo whaafutai ia te oe tama, taimi tātou mafuta, ia ele whaalongo lava o si i so leo tono tātou mafutanga. Nā ro mātou tina lava po le ase mea te whai atua i fo i se taimi, pau lava leo tala tama. Tofu, so ia te whapena. E le se meo se ainga a leo a whapena. Siona leo la vai a lea, ile mātou mafutanga. Lima tausanga o mātou mafute ia o lava. Ina tau nuu so ufa amoe moe lo a inga na ua unofo ai. E o mai taimine. Ia o lo manuia mea mga solonga o lo mātou a inga ma le mafuta. Ai le taimina le fia ai ta mao le a inga. Ia ai pei no ua faisi umi mātou mafuta ma o mai pea ma mātou whelo ai. O se pele ia tofu. E fai mai aia o feo ia i John. O fai ia, la il fale, oi ia, alo fatele atu, mea lea, tina ia tofu, o lo whaamuli mai ta mai Samoa, ia na o au leo o sau ia mafuta mai lo to yaso, a o tato iai, ile nei la lo langi le tu mau, lo o lo fatele mai ta ma le whanau mai Samoa, mai sole ainga ato o malava, i lau whainga malanga, ia le iei fo se manatu o se taimi nei o le avaven tatou, ia ai pangalia e fai loto le atua. Le ai lava se tu ma te te e lona finangalo fai to tasi loto soifua. Ia maso mātou fo iola. Ia o le tala le nei a fiafi nei umi se tala. Ia a oa taltonu wa vela fo il fala il tatou sauninga il nei a fiafi. Ia manuia lau fai ngā malanga tina, manuia fo i o tatou taitai nei. Ia soifua ma ia manuia le a fiafi. Au te whātulou li pai o le mota. Whanoi noi atu I lau sunga I teitai, a pe foi sunga I tueina ia e lama. Ea pe foi lau whai ngā luenga. O lo fita I tunga I le. Pa moe moe le nei aso. Ea e pe e sa mani a wha ese lo tūla I atu I tusa mal wha moe moe. Wa whaalongolongo pēr le anga I mai o mōri mau. E au nau manatu le tau na whaise leo le whakasa. O na o le sauta ua o le tina. Le ngā ruenga I le I tū o le ngā ruenga. Wātu le sua lau sunga I le. Toi nei lama, ia male nei fo I tū o le ngā ruenga. Wa usau e whaiatu se whaafitai. O no a o le toina o le pulenga o lo ngā lua I pāli mia malosa. Ma le whanau
o le su mai pai o le kalesia I te kanini ia malu o le ufai ngā luenga le nei pulenga. O pue wawe o na o so mai lo maha o whau, o pue le apostolo Paulo, o ia me tolu, o le whātua tua, ma le wha moe moe, ma le alofa, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. So these three, there is faith, hope and love, but the greatest of these is love. A penani langona I le saunoanga I sunga I whaiwhau I apale mia. Ma le mafutanga ma le tina mai le amtanga. A lofa o le ma ana tu la fo ina I tusa ma le saunoanga. A o le watua I le whakasa ma le ngā luenga le tua. Me la lea wa utula I tuai e momoli atu le whaafutai pa ia inga na lua. Lau tau taulanga, wa tama wa ingai le ngā luenga le whakasa. Le upu tālai ma le la tau tua I tonu le ngā luenga. Ea whai le mawi inga o le tua. O lau tau wanga le lei, le o whatu o tama whanau. Ea o lau tau kule lea, whaafutai tele, ai msui o le kālesia. Pena foi il whaafutai lau sunga I le. O ina e lama, ma le lango le nei kālesia o le umau. Ia, o le ainga lotu le nei o sunga ia pāle mia marosa. O I nei na fua antuai le tele o la o langa whaale nganga. Me la le whaafutai tele umau lunga, ia maua tele le te mau ainga o le ngā luenga le atua. O no le sunga ia pāle mia marosa. O le ngā luenga sa whai o na tua a ma ainga, mai se fo o le nei tu o le ngā luenga whaafutai tele I le. Ngā luenga ma le titalo le BIPC, ia o le tantou ngā luenga whai whaatasi lea o le tantou atu e whiwai iat. A fuai o na manuia le ngā luenga le tua ma lana tala le lei, ia, o nā iupuia e moli e tuai le ngā whaafutai tele, a wa tau nuu nei le ingoai po tala leu, wa tukta I nuu manaia, le wholau ngā le tina. O mapu atu o ia ia ao le matai, le sa sinio, le mafutanga whaale langi. Ia anga le leile tua I toi sauninga o le tina, anga le leile au sunga le taitai, anga le leile tua I lau sunga le toina, ma le paia le ufai ngā luenga. So I fua mai manuia, tai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Whaatalo whaatu, sunga whawhenga inga mwhalitua, whapea le paia o whainga luenga, a le atua tātou whaatasi le nei afi, mai nisi o ekalesia. O lo ingoa o malama le moe le fili a mitua nai. O lalo manu sa tawa sa le panga. Na tu e le whaisa o moli mau ai e iai lava le nganga. Pa pea te sausi I whai atu sina tala. O na oau na moli tu ua Panama Road. I te Tumama Tofu Poloai. I'm the last one to leave Panama Road out of the many nephews and nieces of Auntie Kofu that stayed in Panama Road. Elisa came in 71, me was the last one. Our house was always full, but there was a lot of love. Like Samoan family in the 70s, it was always full, but the family unit was tight. Our lives and our family started attending the PIC in Newton, Reverend Sio and Rosalina.
until I went back to Samoa. 79, I came back, and Uncle Songa and Auntie Tofu is here in Glen Innes. But when I came in 71, straight away Auntie Tofu went and looked for a job at Irvine's. They make the best pies in Auckland in those days. She started at 6 o'clock in the morning till 8 at night overtime. Our fridge was always full of pies and ice creams from Irvine, and all the beef you can eat from Halabi, because Uncle Songa was always there. So relatives always came to our house to take ice cream, pies, and all the meat you can get. The only voice you can hear in our house was Auntie Kofu. Sometimes you think, who are we related to, Uncle Songa or Auntie Kofu? Well, she's the only one that tell us off. But there was also a lot of love. When me and Elisa screamed at the kids, Uncle Songa never said a word. 76, I went back to Samoa to visit my family with Auntie Kofu and her father, Songa. She wanted me to stay, but I found out not so long ago why she went. My father said, I wanted you to stay and go back to New Zealand a month later. But your auntie said, that's why I came. I never knew that she went so that make sure that I came back. 79, I went back to stay. And it wasn't the same. It was hard to fit in because our house in Panama Road, Uncle Songa was always the best. The Poloais were our family, Elisa knows. They became our family, the Poloais. On behalf of all the nephews and nieces, Auntie Kofu, I would like to thank you very much. Manua, Alex, Oloa, Owen, and Utu. Mum will always be there. Panama Road will always be home. That's why my daughter and I never cut that connection. That's where, when I came back with Karen, we end up in Panama Road. And plus Uncle Songa, this is the Songa we came in 71, never changed. To this day, he's 87. Songa, thank you very much. To the Poloai family, thank you very much from our auntie, and being very good to all of Auntie Kofu's nephew and nieces. Keep the memories, Mum's memories alive. She will always be there. When you think of Panama Road, it's the best street in Auckland because it was, the whānau was close, and Uncle Songa and Auntie Kofu were the best family at the time, where all the Lolomangu nieces and nephews went out and in the door. A knock in the early morning, someone turn up with their kids, the other one go out with the new baby and the husband and the wife. Another knock on the door, it was another one coming in. He never complained, Uncle Songa. So thank you, Songa, the Poloai family, Manua and your siblings. Thank you so much. Auntie, Manuia Lau Malanga. Auntie Kofu grew up with my father, and I'm named after their grandmother. Sometimes when she's asleep and I go to Panama Road, I call her and I said, I'm Malama. Maybe she'll wake up and remember something, because that's the name of her mother, the woman the grandmother that raises her and my father. Thank you so much. Have a good journey back home. Love to my father, my mother, and all our family. God bless. Whaftai lava.
Talo fala ya fi samo por mai de refo neman mal pai o lo tula mai o fiamon mo ya lo ni tangata ile usole ya top o wow isau mai la inga leo Poloai o tamale ya songa ma tofu e ka seni ila o la o e o mai ma no o le a inga la leo o songa e ko fa na no mai e ma ko o la ko la leo Poloai o le kamakame awa ko o le kamafi o le kofi leo o sufani Poloai e ngola ia le lofi le ma fo ko ma ko vai la ku kai mi e fi fa so mo si uso le ia tofu e sa le ila mo le a tamale ia e fa el o no takani ia sa o fa ro la mai e si o so mata no la e si e o tam e pe la o fa matalanga sta mania fa ni mata no ai masina e fa mai aio siantam sa o che lo fa na ia so ia no le fatta sta ci vuole mato o le lana ma sei lo ai am pa mai e sia so matio ai la i la man i por ia avo fai pa ia mo ngane o la o avo le alu ia i ka fa o sa fai o le la ma che mo e cosa leia i fa ngau songa ma atofu ma la fa na o la amiga de Altinaria ia se fo fa ngaben e o mai ama ko e fa ia ma ko o ka e fe lo uma ia ma ko i se la no ma oka ia se fa ia ma ko mai e piki ama ko o ka sa fa o la amiga la de Alkinga e va ayo ia ma ma fanga e peia le sila fanga i fainga ma ka mai ki ma u wa wa pa penga ia e len fainga ngane ya sia ia ma ko e peia ma ko o ngiu so mongi i le aing e pa penga le la ba bo ai kai o mai ai ma le ko fa lo ia e mai fa ka sia ma u e le sabari da ia a savaria o se ngale o ma na venga uma fai o ma venga e ngo fo la so nga ma ro fo e di a ma u la fai a ma fa ma ko fa nga ma ka fa ngi la pe la so uso is kinga ngi ya ko o le la ke mo ma wa ya e sa le ya pa ma ka nga isa fai nga uso isa mo ia o que lo fa que ia queria son a e le agua mai o que se como ela no vai vai fazer mo assim eu uso ia a pegar marcar com fi fa casi me aso va con le con le mal o ka ko alo ka ko uso ia ko ia manguia la me uma pa pegar foi ia ali vai fer ninguém acho o que eu queria ia o como e para ficar ia uma lá sai foi uma com le uma como mai lava e uma com malo fomoni e uma venga sa fai uma com para ficar ia mo me uma lá sa fai e só foi isso que isso amém
E mo na pata lo foi le sunga tata ma se foi o va nei fiaf e fata lo fat foi le pa io la fenga luenga le tuom fo ale tuom fo tu ai me se foi le pa io le tatu tapo ina nei fiaf ya te fai sina moli mau la titi nei fiaf tu sai foi mal maftanga martina ya tof ole na ya tofu o le uso o le mātou tina, e matua tofu e lai titi le mātou tina, ia mātou te mai i le nuu au le leile o lalo man. Ia, o le tausanga e tasi la fe iwa se lau warsu war. Na mau ailo koe pepa whai ngā luenga, mai a tofu malita mai a songa. Nā lai ona o mai nei New Zealand. Ole e momoli ai le whaptaitele i le tamai a songa ma le nofo alo i nā vaitami. E peio i le whaitotoa nā lai ona maafua o mai o uso mo toa whawhine i nei. O mai e mo mātua ma mātou no nofo i nei New Zealand. E le whaingo fie le mawhtanga maltina i atofu. Tusa e lua tausanga o mātou mafuta ma tofu i le valu le iwa sefulu e pe on ta ua foi nisi o moli mau sa fainga luenga i le company fai paira e vines ma le titop o ina foi na mata ila o langa fainga luenga i nei New Zealand o le company le sa fainga luenga i tina i a tofu io se maftanga mafanal maftanga martina e pe lava a le fia i tofu e pea e le fia ngai stoi no songa e te le ata la pea le fia mato ia te le tala skoi stoi no songa ia o fai atu stoi a musa e alo lua le ki o tofu ia toi umba o le iwa spulu na sifi ai mo volu o i henese mo waila unga luenga ia mo fai nga luenga inga peo nga nenga o mai e mato a inga manonofo ai o le lai tu o le o New Zealand. O sau New Zealand le tausanga na e tasiva valva. O i foi la lotu nei no lotu wat. Fai a nga sa to la wau a fai pese. Ia ina wa mo foi nga luenga le lai tu o le tunu ia pe o ina na mo si ai maftanga male kale sia nei ai boli faftaitof o le maftanga tofu ma o na uso montoanan e a taime pisai e voi taime bevesi ai o mātou o whanau e sa ona whai se tala i uso ia ma tuanane o mātou tina e pisa la tau ia toi umafoi e le mwhai ona ia mātou light i le ia la tau e matuat e mamoli ia whaptai ia le mātou tup mai tonon mātou ai ia o le sa mātou le loa o le o e mate ta ua i le sunga ia pale mi o le tuanane o le mātou tina tuanane le titila le mātou tina i vai temi ia walu mātou maftanga ia ua na maliu lolo tina i le amata loa ono whaalongo atu i le alana mai le tuanane o le mātou tina le fionga ia poloa amata loa ona pewa le tota ua ia sunga whawhenga ia parimia se tuanane o le mātou tina a pewa ta ua i o le tamatof po inana amata iloa na pe ua tau
Mata loa ona peo tau le fia ia le sunga i whawhengainga ia i le tuanane le mato tina i le whionga ia polo. Mata loa ona whaisao ngal mato ai. Ia mana o e tūre suga ia pare mia i lalo le whanau atu. Aisa ese ha ia sao ngā fo ia le sunga i whaiwhia uma. Malon whatua. Ai ia ua boli i whawtai. I le Tumama Tofu ia songa e mese o le tina ia tofu. O ne ala lofo foi. Ia mātou le whanau. O le uso tofu ia. O ni whai ei ona mai nei Niusila. Ia mau mai umano lofo i nei. Ia. Le se mātou tala o le atua e. Nā te whoai, nā te ewasea. Pa manuia le atua e lau malanga tofu. Bawa sou nofuanga maulunga. Tātou tama. Ia. Manuia nia fiafi. Manuia la whainga ruang paia le atua. Manuia le tapu a inga nia fiafi pāptai. Ia. E ua umana. Foi a puretara le uso ia taua. Ia. E toa si lida si whamatalanga le ngitu o la le aso. Wa vela fōi whala. Ia. Ia au te sau me sa moa. O lo suafa o tonu maana ma songa. O lo o ngufo nesi o matou a inga sa moa. Tau tua si o matou a inga i laloman. Ia. E man tua le neti nā uso si o matou tina ia tofu. Pea malanga atu sa moa i vai taimi ia. A o losi o matou tina ia la mutu malafo songa o gai titi. Pe ia o i fai ingo o tausanga. Taimi tonu ale o atu a ia tofu ma wili sa moa e asila o mutu malafo. O la maua e folo matou lole taimi le na tina ia tofu. O se lo matua e ese le ote e langona uma i matou vai falele ote lo matua le ai le lo tamale ia songa. Ile mero tapa. E solo si to e ina o le falo pe ama lo pati e rafi ai e ura tapa e vai e ese le ote lo matua le lo tamale. Ile mero tapa. Tofu whawhetai e wo whaoro ngā tūre mo le mau le uso. Whawhetai lo whai a inga le lei. Tai fulta mai a songa. Tau wala lofua tatoa inga tau tua. Tato nu lalo man ai mesere kare sia. O wa a tupu whawave sa moa. Ia. O i nei la vai sulu mai ai. Whawhetai mo mea umatofu. Lo wanga le lei fo. Tono tato a inga sa moa. Tai me turua malanga tuai, mare tuangange a widi. Ia. Whawhetai mo mea uma. Marumia te lau malanga. Whawhetai. Ia, mako ele koe fasilias kara lewa, ai foi unga sa ngon whekarai uso mako ngei ia. Wa uo o le laikiki ar whanga mako kinga. Whai ngoa ur whai whiau. O palemia, o lo makainge ia leo roi ku mua i tau. Palemia a leki, mai o ile ngule o Los Angeles. Mako ola kupupu ai. Ola i foi, o mainga ko fuma ma kulmanga i Niusila. Asa ia leo sol mako kinga sa mako ngofo ai o dalumang. O pe ama misa e mako ngofo ali sikua. Faira la ukala o mako ainga ko kele. O ola i foi. Papea ui au kofu le uso makua an mako kinga. Ai kua uloa ele maliu o le mako kamai o le mako kinga. Sima le varu. Wako ele ai. E ai isi wha ngau al kamai al mako kinga. Isi o ngā uso.
E longa usa makua I sion kuangangi. Le makua ia loko whale makua I kofu I whangaura I makou. Usa le usunga longa lima al kamal mako ki ngā ki ala lumang. Lenga mau ai makou. E whau mi lau kara. Onga le māngai ia. O sili ai lo ki ngā. Onga le ngua leo tofu ola. A usu mai ai le kamalua sa vai le whanga kau la whātu atu. Ia tofu ola le alo o lu kau I lalumang. Ko rua lang whanga o whangkasi ma lafo. O le ko e usu leo lafo I li whawhike sa vai ia. I o I sakpaikia. Ma wale ulu makua le whenga e isi whaengai. Ko e usu fo I lisi whawhike. Ma wale kama ingo ia Wellington. Ko e usu lisi whinge o I maile. Ma wale kama o ia silau. Ko e usu lisi kama o I le pā. Ma wale kama o Felice. Usu longa lima la. Usu ko e saua I le ngu. Ko e saua I le alo poloari I lalo mam. Wofo I lo ngā muka I ngā markoing. Le eo makua I lo kofu. Aina rau kala. Kike le asong whapeso. Le whai mai nge makua. Wole makua le fo. Waku le uso disi uso makua. Makua anti ngoia whenga I Samoa. O whaku rau ki ngā whaku. O ia maku whamai. E maku aku whenga I marvaenga so anti kofu. O I ngā ngau loai. O le maa ngai ai o le ngoa lea tofu ola. O le ngoa e mga kuai. Le ki nganga mako grandfather mako le ala mai ingisi o mako ainga kuai o I whanga le fi mo le whanga ki kuai sa vai le kule se mako antinga ia mele le mo le wa kui mo le wa hau ko inga le kwa avia o le mako grandfather le pai ko lima usunga le mo mako ko kele ai kai kele a kof kai kele lava kof kai ai lo wanga le Usa kwa vai are a kofu ke le mali won mako kinga le pek sa ka ia usoia a ku sa mo masonga. O songa e se fia ingua. O le fia ia lo ka mapa la songa sa mo wala king. A me se foi a anko misalo ia mape ia bako nga ia mako kinga mai mako anti. Fu a o songa la. Fia ia ing. Fa kai kele la songa ilo lo fama lo nga le. Fa kai foi ia wa nga le. E ka mai a songa whawhkai kofu, whawhkai lau whai a inga lelei. Le ua mako o mai e ngei aku ngu, I lau alofa maluanga lei a mako. Whawhkai fo ngai o kasen ia, wa misi mea piko silinga maa ngai a ia whangau ia si saukinga. E le masami ke lo wha Samoa, ngangu la, ia wakura e lakura ia Alex Samoa, vaila le a o ia ngangu. Ia le waku fai Alex, ia le kuma mainga fai ka mai fai popo ia. Is mai foi ia lava pa fekai kele lava pa fekai kele lava la uso pa fekai de sunga fa fengainga pa fekai le afia fa fekai nga yo maku ainga se ainga se maku ki ngai fa le ala sa poloa sa lukau ai meseia ainga lava ai mese fusi ainga maku kan fa o sa vai le ia anti sa pinga pe la ku ia nga maku mauan maku mafukanga ai meseia uso se maku ki nga Wa ia koe pawale ko angel mako kingale koe pe saro paso ia tsawa ka wal ko angel mako kingae pale mia le ala wo koe kamo le ka ya polo koe oero ka fa mo ka ko angale fangele le ko mo ma si ia fangele foi le ko ya mo malo sur calsale ka kele foi pa ia ka le si wa foi ni aleu mangi pale kongor kinga ko fu ko kongor ko mafkanga ya malu ave fale ya mai se foi ia ngai ku re kale se ku malu a mese ngai ka ku ainga ia mangi kele la vale lo fa male ku ngai yaso ai me se foi le ainga Poloai fa maru wa foi se maku kinga po se maku anti ya kofu ya lo fangia le ku ka fi mala fa nga malanga ai mangi kele fu fa ngai yaso fa kai Atu ai wa mamoni mawa tātu ainga. Ai o te vai atu I whasoronga luna fitu o le
mo le maua le kalesia. Ia ro ia photo slideshow and family show. Ia pere aso. Ya whapea le ia mana o wea kutu o mawina o le asafia fia o le tina ia tu mama whapea fo i a ina ngalua e momoli fo i le whatalofa whapitoa i le tama ia Poloai ma le nofua alo ia manua a nofua alo mana yona te ia mal mamalu whachai fo i manua pea le tama ia Poloai o le asafia fia o le tina ia tu mama whapea fo i a ina ngalua e momoli fo i le whatalofa whapitoa i le tama ia Poloai ma le nofua alo ia manua a nofua alo mana yona te whachai fo i manua pea le tama ia Poloai ma le ainga o no o le avanoa ua tuina mai ia te au e whai ai se moli mau puu li le tina ia tu mama ia mole sila fia o lo ingoa o whai tete mapusua o a ulea sa sia pe sa kia ina le tina ia tu mama manisi fo i o auso sa mato ngā lulu e whaatasi i le tina ia tu mama i le tae au auli ia male afiafi ua 5 tausanga o whaingaluenga i le tina ia tu mama o kia ina le tina ia tu mama mai lava i le taimi sa malosi i le tina ia tu mama o se tina e eselanga malu o se tina fo e fia ia o se tina fo i o le tele i o lona whaatuatua o le tele o le winga o la utala o le tele au taimi e taunapo a le tina se itulou mai whaia manua i la utaulanga whaia manua i la utaulanga se ilonga la e aluatu ia manua e whai ai awa te popole o laua uma ona tapena lau taulanga o laua tapena lau taulanga awa te popole ia peo a mata lole asonga fua wa uma la sata te aluatu mai whaia manua i lau taulanga se ilonga la e sau manua e whai ai ia ona to a uma fo i leo le pisa o le tina i lana taulanga o le tina fo e telo taimi e tala noa mai lava i si o lato ainga i o nai ona tua a se tulo ma si o lato ainga i o le tele o taimi na o lo talue uli ma se yesi ai i le tala mai e le tina o si o lato ainga tala mai si o na lalafanga i a le pata tala mai si ana na i o na alo o si tina fo i esele fia i o lona loto tate wa ai fo i esele loto alofa se ia o lava i le taimi na ua fata otolia le tina ia tu mama i longa lona moenga ia le tai mai ale na taimi na fata oto i le tina ia tu mama le tai o ta whaapea ta te alu atu ta te whaalongoina se ituloa wa le tina walangona se maualunga o lona si ufafonga le tai e houda e le tina o na tinga le whaapea fo i le tele o taimi mātou te shift ngā ai e whaonga ai le hoi te shift ma whewhuri sai le tai whaapea e langona se leo le tina pe whaapea fo i wa whaalongoina ua saunoa po wa tautala i le tina i atu mama i seisi upu i seisi ngangana e nofo e ata e usula na pese e taimi tate alu atu ai o na whaile iai ia o le a whaile tata talo e whaamanuia lau malu tai au
Au ola le taimi ua siʻilunga lou lima ua fai le tatalo e faamanuia le maluta e au le tinā iā tumama. A la foʻi ta te faalogo atu. O la foʻi manamana nuna ia la foʻi e fai lana tatalo. A mene la le tatalo lana mea tausami i le taeao ma le aʻoauli. Ia, na uno tutua le ala ua fai lana, la foʻi e fai lana tatalo ma siʻilunga no na lima. O se tinā o le e faamanuia iā lotaloto. Mai ta te tausia foʻi e peia o lota tinā. Ta te vaʻaia ona uiga tausaafia, ona uiga filemu, ta te vaʻaia lona fiafia seʻia o lava i le taimi mulimuli, le vaiaso mulimuli na ave ai tumamā i le falemaʻi i le vaiaso lenā ae o le weekend ave tumamā. Leai ma se mea faapea e iai ni uiga na suia mai i le tinā iā tumamā. Ta te vaʻaia e moʻiʻini ona fofoga, ta te vaʻaia e memumemu se tulou a ona laugutu, e iai ana tala e fai ia ta te lē malama po le ale tala, iai foʻi iā taimi e ta te alu atu a fai atu ia moʻiʻini siʻilunga lou ao tamatau le a fai le talotu ia. Ta te vaʻaia a le fiafia o le tinā, o le fiafia i o le tinā e faalogologo i lauga e fai mai luga le TV. Faafetai foʻi iā le loto iā manuʻa, ona o le tapenapenaga ina o vaega ia auā ia le tinā iā tumamā. E o le taimi e fai le lauga, e vae sioa le tinā i lauga pe a fai. Fiafia e faafofoga i pese lotu, a fai nei pese lotu e fiafia. I le taimi la o fai le roadshow ale fast. Sa o loa le fasolonga i tua le atua le pata. Na tau mai loa o lau o i tua i o le atua le pata. Te vaia pe e shiftanga i lunga le ulu se tu loa o le lo matua pe o lae kau ma fai vo ile le o langa ke loa le ya na ke sila fio lau o i tua i lona i tu ma lo le fasolonga ia e si o a si o loa ia ele ka ke musu ai fa lave a wa lawa e fia e mata e fia e fa longo i la unga e fia e fa longo i pese lotu e la taimi e fafanga ai pe o a o ia lau te malama o Samoa. Ai ia na i teine foʻi o intia o le ese atunu. E o atu la, pe e mana na o e tape ia le TV atina o fai atu no. Au e tape na lan TV pa wale mea o le fafai o lana mea tau mafa o lana breakfast malana lunch. Ai au e tape nga o le ai fia na ia e mata. Au e tate lo le lea o tape le TV. Ia, makava ai fuila ia o nofo ale lo matua tilo mai ia na se toe tango le toe tile le TV e mata le tina i le TV ai o se tina e esele loto alofa ka ke loa le lei ka ke fia linga le loto alofa tatam fa tatalo fo ia le atua e au mai le alofa i loto e au na ai ma look after ai na tangata matutua fa pea o taba ai le tina se yo I miss her o ke misia ia langa e le o stalu na o wasiasi atu mama e le i langona wa maualunga le leo le tina ia atu mama pe o ka whaalongoina wa whaasea pe o ta whaalongoina wa whaapea le tina a mea wa ti ngā whea ese le whaingo fi o le tina ia atu mama whaafetai fo ia manua ma le nofua alo i le vaaingo si o latu tina i le aise mea i whaale tonu e o solo se tu low of flanos o lava o la e o le tina mo te le tina ai e tauwa ai e sort out le lei me te tonu o ka poti o na longo mai le o i me tau mafa le tina e prepare le lei le mea ai le taiao tusi ai o le breakfast tusi ai la na vai o le lunch e se le mana ia au le mea ai e se le fia ai le tina ia tu mama o le koko a laisa o le fia ai o le tina i le koko laisa. E fia ana ia a aianga along koko laisa. E fia ia e taimi e o mai e tene fai mai i le mea aia al tina ia tu mama no fatu le aua.
o la e fiafiaga ia e fiafia kaumafa i mea ai Samoa. I o foʻi la ia na mea taumafa e pei o iai le talo e fiafia i o le tinā e failaga palupalu laga talo o le suavaia pei ona ia isi se ona alo na sau mai Australia. Na faia le kuka lea na faailoa iai le fiafia o le tinā palupalu le kalo ia faia i ma le suavaia ia tulou lava ave ese ivi ai amai ano e fiafia i o le tinā e ai ele o se tinā e tausigata e le o se tinā foʻi e tulou a e matanana foʻi lele o le filemu ia o le faigofia ia o le tinā iā tumamā tino fo faasolosolo tama faufauga le vaiaso mulimuli le ai ma se tafaalogoina le ai ma se kafaalogoiga e fasafasa mai lagona le iai le filemu o le atua i le tinā iā tumamā se e oo ai le taimi ina ua faailoa atu e manua ua uma le soifua o le tinā iā tumamā ia faafetai foʻi i le atua i le filemu ua palaauina ia lana auauna po le tinā foʻi iā tumamā ao loo iai pea i aʻao o le tamā iā Poloai ma le nofoalo ia manua ia faafetai foʻi Poloai faapea manua ma le aiga ona o le avanoa foʻi sa o sauai asiasi mai le tinā iā tumamā ae maise foʻi o le fesoasoani e taimi e manaʻo mia atu ai auā le fesoasoani ia e maise foʻi ia lofi ma tufie ia pei o laʻua e tele ina fesoasoani mai le tele o taimi e pisi ai sila tinā ia auā foʻi ia le tinā iā tumamā ia paolemea talo le atua ia maua se nofoaga o le tinā ma ia alofania lona agaga ia i foʻi le faamafanafanaga ma le faamaisega le atua i le tamā iā Poloai faapea foʻi ia manua ma le aiga ia faafetai tele lava mo loo auanoa o le molimau puʻupuʻu lea e ala i le mafutaga ma le taimi sa mafuta ai ma le tinā iā tumamā ona o le suafa o Iesu amene. Lava ona faatalofa atu le paia ma le mamalu lasilasi o afia tonu le malumalu paia a le atua ia faatalofa lava ia ona o faamalamalina lo ni tagata tautalatu ia o a'o sapina tamamele tamā o le saina o ahao ona o le tofifiga o lafolafo mele ia o tamā tofu ia kasege ma ua matofu ia lae muli atu ai le faafetai tele le aufia ua potopoto ua tuua lava le aogā ua tufu atu lava i molimau le aso faamavao tofu po se aso fiafia foʻi i lenei lalolagi ua mavae atu o ia ma le lalolagi ia sa afiafiga lava o tagata ia mo tofu tulaʻi ai ma faisaga molimau ia aʻu ia fiafia lava loʻolofo e masana ma mafutaga o malaiki faamavae a le mamafutaga ina ua malaga ia sila failoga aiga fai foʻi le faagao fai foʻi la fagao ia matou e feiloaʻi foʻi lo malaga aku mo sila ia pai lava le matou mafutaga faapenei o aiga feasesaʻi ia aumai e fagau ua gasegase o ia ua lē vapekusa ma le lima ai o kautaga pea ia e lē mafai lava ua loo mafaufau alofa le mafutaga o malai la ke alaku lo sila mo moaga ai tofu aumi goʻi ai ia ke koe foʻi mavaai tofu foʻi mai Samoa ka saua vaai tofu ma fana ia le agaga o lē ua mori atu ai le faafetai le atua i loga faasoa alofa mo i matou uma lava manuia i latou ga fanau faapea foʻi matou Samoa ai le gata i lea ia ua valaau tofu ia ua tele nei tausaga e tele ua valia foʻi le fanau e tausi o ia e ulava na gasegase o ia ia a loo tausi lava le fanau la aso o koe foʻi aku foʻi
Ia sau kong wak foi Samoa o vai. Ia te wa ka wako el fanga o tofu ale a ngase. Tunga fiti wa mai tua. Ia o sau ale le pole mela ki ngo foi he metone. Ka ku sa fanga mai ka ku wo langa ka o ki aru Samoa. Ase waru ngaso ngofo ya tofu. Iula vanga le ko ilo mai o tofu. Ya ngofo pea o vai fanga. Ya ngasa mawar mako mafukanga ngapo ako kars furu rua ya ko foi mai lalo he me kom ya masangi mai le malanga Samoa ya le sia so ya ala mai wa wala le ko ya tof ya le ri ro nganga le wa mo ilava maftanga fale lalo lang ya ai me siri o mapu marolo ya inga maftia o lo fengai mai ya maftanga fale nganga ya me siri taua ya tonu mala umal fanau male ai le ana me la ta to fa no ai tato fia wa tere ni tau sanga wa mai le tua ya tofu o barsu mal ongo nge kau sanga ya ko mafuka ma ai mi foi ko yo isi mako ma vai ako lima furu ya ka kai ni kau sanga kele ya awal fango ko fangau wa malie loko kof ya malanga kwale ngai hen kongi ulako yo ngofo ya mako kala ngoa ya lava kwa ya kongolo malie so mama fa atango fie ya karo su kasi ko fo mai lalo ya sa mi mai lo ala malanga ya ala mai lo le sia so ai ya basta kere la ngalema la lo fare ko palang fa so o mau po ya uer kingale malo serkingo ya va kwasa mo mawe fa lo ai fa kingai lo lofa mama o ya ko fo ma fa ngau ya ka pe fo ma ko ai nga ko ngai le magu ko ngai ma fa ngau ya ala mo mau ya ko skanka mio maulalo aka ele kari upu ya kai lo ya ma wa feo ia kera o ko koraso ya le akala ngam na o sia o fe mero kinga ma ke o se ma ko ko wi ale ai wa ma ko mo fu wi ko ya wala le al falari ya kai le ai la ya kuli ma o mo se ka wi am fa ka nga ya o me ai fa ngalo maka ya ma fa kan ya wi le ya le sa nga i ma fa le la wa vala o le ya en si ya ko ma fa le langi la fusca mi va la mue ia fai mama fa fare la vi ai le di mo ngalo mo ngalo ni ka tanga tere wa mama fai ia fa pe ma fu kom fanga ia foi fanga ia foi ma o eu kere e ka tanga le ro ya le kere foi kupula ngai vai ka ia o na di la ki la va ia fa kere le ko mo ngale ma o ia mi sa lo kero fanga ma inga ya fa mangia le ri ya ko fa nga war ka singa nga ya le nga ka nya la ina po pa e o alo lo fa manga le ya ngai po ya ba kai ya lo fa kai a lo fa kula ya ma fa mangola ba ko kai mi ko nga luenga ma ko ai ya ko wa ela ba ko mo nga la so fa ma ba ko ya fa ma lo fa kai ya lo fa kai nga le ya fa mangia ko fu la fa nga malanga ia fa pe foi ma ko fa mai a fa mo dia ku ni e foi kan ia ka ko fi ro foi la so ni le langi ma so fo mo ia ma ia la va o ko la fi ma poco mo ia le ko ka di wa ku fa mo mai e pu ia la fa ka mo ia la va la so ko ia fa so fo ia mo ia
Yeah, what are you doing right now? I'm eating. What are you eating? Oh, session this over here like this. Is it good? Pardon? Do you like it? I like it. Yeah? And then I go to sleep. You go to sleep? Okay. Sounds good. Joshua and Tammy, o pamanuia te le aki Christmas ya te olua. Ya olua ai whaangaro I mo maksafo le makua yo le lava whaiai. It's all right. So happy New Year, Tammy ma Joshua. May God bless you. Hey, no fulano, que hoy pa, was a message now. All right, as long as you're happy, you happy, we happy. Yeah. I am pleased, but you not. Only me, because you fat. Makuafia, Grandpa. Makuafia, liko inga wa maya nena. Yeah, malo mam. Yeah, wala malo kakang She's happy now. Wa mayo. Ye wolo ale kurang Uanutilo fatu, uaja ela uipo, jalule tu inga ngau sa funala pele, tu umai lo limang, jafa jalofa, jalulu. Yo me umangi yo pese. Grandpa, makuafia, liko inga wa maya nena. Yeah, malo mam. Yeah, wala malo kakang She's happy now. Wa mayo. Ye wolo ale kurang Uanutilo fatu, uaja ela uipo, jalule tu inga ngau sa funala pele, tu umai lo limang, jafa jalofa, jalulu. Yo me umangi yo pese. Mon maure tasi. Ada uso matuan mātou tinai. Whāna waia. Te akono le fia whailan mon bap. Mwana whatro watu man. Ilo foi wa mhela fala wale foi se toi fi falongo se mon mau. Ia nga singa mon mau pupu lea. Ia wale mafutanga male. Tinalea. Wo tau pole o fai mo
ta ua tina le o lo kuangangi o lo ko finge o nga ke le ka me fa ka lo mai lo kuangangi poloa mai uso me kia o va pesol se le uso o lo wanko o me nga ka se ai ke le ka o nga fa me poloa o lo uso ia fa maru ruaku o le tina ya tofu ia e makua ai lo kinga le peong mon ma wafu ngisol fanga wo lo so fanga wo le uso kof o lo kinga o fengia e makua lava la ia i fanga uma lava al ko inga songa le ngofu mo kof le ma wai le makua ya kofu ia mai si au vanga ko ia la polo le so i fu mai ngai ao mali uma fai langi fo langa a fanga o songa ia manga maisi on ka fanga o songa maisi ka isi konko rua ia penga foila le tina ya tofu la tu tina ya la ngu ai o tofu mo wola mai ya o kiri vai ya kofu fa ko lo a kofu inga ua tau ngelo ko fingi makua sa walu fo ya kofu mo lo inga e yai le uso lo kinga le ngi sila ngo Yakov le alanga mai lo po fingi mo lo po fingi makua nang sa ngo foi kai ya tofu au kai i Panama ngala sa ngo foi ya tofu ya lo po fingi makua ia ma tofu ia ma le sunga ya sunga ia kalanga ko fu lau mai kau ia tofu kanga le nga mai ya lava o nga uso mo kuangange mafanga wo nga uso mafanga wo kuangange ngi sila lau ya ka lau mol maunga ia wa tofu le nga wala mai ia ko finge ngai nga lenga mako wala mai ngai wala mai ma o nga uso mai so nga uso ma la fanga wo nga uso le ala lenga kumu ngi sila ya inga uso tofu mo kuangange mela fa ko tofu o sanga ka lofa yo nga uso lofa yo kuangange lofa fanga wo nga uso lofa fanga wo kuangange mai se longa ainga mele o ki vi ai pel tinaya tofu fa kwa umange ya lo sa uasi kofu i Panama miang ka ko longa fale ngo wari Samoa ai kai mi o ke sa vaksa pase singa i Panama sa wa fe ya tofu kai mo sa ya tofu olai bukau ko li moenga alai ma fa yang ka kala ma mamlam ko sa ulis kami boleh mamlam boleh kau le lo ska ya fanga foi boleh ai mi ai pulau le boleh ai malu awo fa su ngari mi ai bangel malmat boleh menga ke mun mau ngi kinga nga rofa kinga le kele kinga Yakov fa kai foi le songa ilonga lava pale kami lava o ngai songa mako fain bisanga ko kwa ika ko ia ngaru le ko fu aki songa kami lava o ngai songa fa kai songa ilonga lava pale de mako antia tofu tai foi fanga wa tofu kami ngo sawai ya manua ko anga manua fa ka ele ya tofu ave vai mai ko solo fa fanga kami ngo sawe ki kilo ya kami ngo fa tai tele lava ya manua kami ngo sawe mo ki kilo le ka singo sila ko kinga kami nga wole ko fa sembe ngal ka ko mo ya mun ma pupu nga ni mang we kele la malanga tofu ta tonu na rua ta penga le kua long le fona mau ngal langi ta kali ai mo kali mai ai mo ka ko umalava wa ka ko umalava ka ke ulava le langi kai la sunga fa fenga nga ta to sunga ta le ta mo kofi fa kai sa nginga nge yaso fa kai fa lo fa tai Tatuai e se pes. Yeah. Se ustai out. We have? E se pes. Yeah, sei summa do fai pes. Yeah. Tu ia tatu pes. Tatu pes era fat foi wa.
O mi sauning ai tu atleva no ide mon mau la lot church family mol la to mon mau a umbaleo na so ele mat pesea Tamaki. Whawhelo ia tūro sunga te tai pāmia. Whapea le sunga te ina le tamāle, numa le kālesia. Te whaelo sunga i whawhengainga le whalafu. Maua whaile nei awanoa tātou te whisila whaiai. Tātou mafutai. Le wala au pa ia le tua. Ave e se le tasi. Ai whainga mea whaelo ai whai manisi e le whaelo ai. Ua mamalu maua pa ia le aso ma le pō. Mamalu o le tua, mamalu o sa moi o na tūlanga whalupe masani. A ia mamalu o le ua mai a na whola I malai le amateina o le tāpua inga. Whailau tisi ao le nei kālesia. O manatu leo le ata ai whala se iai se teimi. Toi te tala pia, mai a fuafuanga ma lewa sianga o le pō. A le awa noa ma le bala au, le a wili tonu iai, ma ifa tonu iai le palapa. Wa au manatu a vela le fala, ma e po aise ata mai o aise poto na te whapupu ua pō whapene, o le upumoni e le ai lau. Le mawhai e se ata mai, le anga nuu a Samoa, whaapupu. E anga o toe alofa anga, ma moonga, e mai se lava a inga, le ala le e tau waili nei sauni, o le family service, e pule ai le a inga, I le umi, ma le pupu. Pāwhitai mo le awanoa, o le lau ingoa tala maalie, o pati se wala, Whailau tusi o li tupasa mōli nei kālesia. Ua o tau whawhonga I sa whinga le whaalo, whanau o tofu songa. Mai se le sunga I le li whaiwhi au. Mōli mau nā. A le mōli mau te tono le kālesia ma le mātou mawhitanga o tofu. Leo le au tōngu whai iai. Na whatuina le kālesia nei na mata ai o na saili tangata I le tausanga ea whewis lau fitis fun malvalu. Mata ai o na saili. Tausanga ea whewis lau valis fulu, tau nu mai whaiwhi au ia se te whāno ma le alofi. Ma mata aloha le ngā luenga. A songa ama tofu, sa ngā lulue le tale sia ni toni. Le PIC lalo le vainga a le tamato e ina, ia le ute sio. Ina ua mata le kālesia mai loa songa tofu, a lata atu I nei, wa e lala I Panama Road. Mai sa fautua fo I ai le tamā ia le utea, I la tau e tau mamau matai, leo wa iai le kālesia I nei, e lata atu ia. O inana le liu mai ai songa me tofu, a mata o na tautua le kālesia I Tamaki. Ne ua mai o na whātū le kālesia le awhai whislau balisifu. Ma mata o ngā lulua I loa, ma le sunga ia songa, ma le whaletua ia tofu se iao mai I le aso le nei ma le pōle nei. Fua iai, te titi whās fulu mon tupu tau sanga, o le tautua, a le tamama le tina I te tonu nei e kālesia. A longa uinga,
o le tautua ua afu. Pea wha upu e matua ma. Ua afu le tautua I te tonu o le ai. Ma le nuu o le atu. O le neiti nā maane tofu ia. A wha lupe foile te mai kei nei. E lengo le fionga ia tāla leo. O I mata le tu ia tua wha nofu. A wha me melo I ai wha le fioli. I fio ia mtua nai o le mopu le tu ia. I la ua suafa, lo la tau tua wha. Male ngā mtua ea leithi mani malu ia salau. Wha teme, wha ne. Ia tāla leo. O te tonu le ka le sia I le neiti nā. Lea sa mōli mau I ai le whanau. O se ti nā e le langona se leo I se mea I whai. Te lea ka le sia tu te malamalama I ai. E whātino I mea whai. Ai le ai se leo. O mea whai te tonu le ka le sia I mana. O ngā le ngā luenga. O le tautua le nāma le leo I mea whai. E whape nā le tautua a le tina le nei ma le tamalea. E whai o le lea I se siu whonga o le talenga I a songsonga. Fionga I le lia ti a kon. A le tina fo ia I ato. E le the upua. E le langona stala. O te lei whalonga fo ia tausanga e fast food. Sa mata o ngāluru ai. Ua whe upua I le neiti nāmas ti ngā le kālesi. Po se te māfo I le kālesi e whai ai se tala. E le ai lau. E toa whi le mūlu na mawhau whau. E I loa le vāta puia. Ai maise o le vā. A mātua o le kālesi. E whai te tele ti nāle nei. E sa ona. Sao noa se upu te tonu. Whong tanga le kālesia. E o le tamai asonga. E mātua nu e le se leo. O le mea I oi ai le kālesia. O le mea fo I nā I o lalautu. O le mea fo I nā I wha. E misia le nei tia. E mauanga tā. Ni ulu ngā li whapea mani tina. Tonu o tātou mawhitanga I kālesia. Mā fua se ala tau. Lea ngā kālesia I ma o. E leo se nuu tū mau. E malu le pui nuu. Ma pūlenga am taimi. A tonu o le kālesia mani nofu ai. Le mea lo tātou wola I nei New Zealand. E si I ale whala o tangata I. Tau alanga ona mamalu. O le mea le nā I ai le tātou. Tele o tātou e kālesi. Ala o mōli maule nā I le nei tina I te tonu le nei e kālesia ma le mātou no nofu ai. E fia tau tua le ngā luenga I mea whai. E iai le tau vanga o tangata e māne nao e sili atu. I mea la tau te whoa I mea lo manao mo I ai le manao le kālesia. E whape nau inga le tina lema le tamā. Lea whoi wa vaile, soi fua le tamā wa leo toi mauas na malos na o le tua na tisi le fia lona au au nang. Ne ia vele, ma langa le tina ma me vai vai le loto le tamā. So ngā maua e oile le tele ma le fia. Oi le langi lo tātou nuu mo le tātou ai. O le ala lea o le tumu o le nei pō. Sei o mai sei pale. O le whina ngalo o le atua whai mai na whaile langi. Lea whoi ua whaile lalo langi lea o mafu ai o le tātou. Nō ti mea, ona o le toi pō o le tinai atou. O se mōli mau pūpūli nā. Ele nei tina. Wa ele ila se sefa. Tele ilo pole ase le anga na fai ele nei tina se mea na masa se ai. Ina nei ngalo ele ai. Ele ai la. Ele misa. Tono le maftanga tina
pa to atu nei ano o mai tofu o na sau ia na me fai. Ma mea mana o ai le mafutanga tinga. Au talavou, au fai pese au talavou moe mala lelei, mea umana sanga lue ai. Sei ai u, na maua i mai o le tino, ma amatai o na singata, ma fuai ana. Le toi pa ai e sea ai e titono ka le sia mtapu ai. Lau moli maule na pupua le ka le sia iai. Tele o moli mau ia, ma le si le tina sanga au maia le to tele. Alo mwhanau, o i lato uma ia sa ia tofu, sa lo lotu uma i titono le ka le sia le nei. Ta o ngā sasai, ta whaia o ngā sasai, se ia o ina tu ua tofu, vale, le mafutanga uo i meolo na nofo. Ale, a mtanga le nei, le soi fua ke si ano nisi, na au mai el tina le ia tofu. To tele ia u te iloa lele. Tofu, whaafitai mo ngā luenga lelei. O i le langi le tātou tau i tele. E le aise mea lilo le si le whanga le tu. O lana whaama sinonga fōi e leo se whaama sinonga whai tele. O le whaama sinonga o le tangata malana. Alu ia. O malia o mate ulot. O anis whi au te toi. Whaau au e so ngāma le whanau. Alo whaatu i eu mumu atu i a te oi. Whaatali mai e le whaifoi mo mate ule nei ora. O le a iai le teimi ma le aso. Tātou te wheilo a iai le tātou no whanga. Ma le langi wa umana sāu nia e le li mo i tātou. So ngā loto tele. Maua lau fia. Le whanau ai a alu tofu na le to i loa ai leo sesi. O le whatu na tutoe le tina. Ta alu sia i e se whatu e ola. Ma mana tu mai le mesa tautu ai o tau matu. Manuia le po, manuia lau sunga te tai palamea. Manuia ia. To ina ma. Lafo. La vanoa le nei. Te wala au tuai. Malu le kalsia le au whainga luang. Sui to ina. Whale tua. Te akono to ina o lo tātou. Ma futa. Sui ma o lunga o le fui. Tua le ngā luang. Tātou mātua mālo loma. Tātou ka le sia mai te kanini. Uo mau mea mai. Whai ana tātou mōli mawina le nei po a mai al tātou sauni. Tātou watu lei whalei. Hol le soai. Mō sa tātou tīm wha umai tātou maftang. Nuia ia toi al po. Tātou pese, Tamaki, tātou pese a umat pese o na so e lema talo.
A uma tātou tāsanga o na so ai lea male. Pese, e le pese le fia usu o na so ai lea male numera iwa o le pese le whakasa takanene. Ele whaia le tāna. Sunga te tai na sintala pupu lava. O la falafo le ingoa. Ta malalo manu o le whiwhi au sasa ai. Ingoi le to ina le. Na aua e so i to ina o la falafo le au le lei. O lo matu mafuta i sa vai mali. A inga o tua fine o to ina o la falafo. Tua ale o tofu usuma tua ngani. Lo so i fua lo na alo lo mtua o nua soa. Masani ana malangatu le silfia tatu a ingai lalo manu whana velapi. Te ton foi ana le ngase lo mtua lo si ngase nei Australia. Ele me fai ona misi mai le wha moi o niaso. Na as whaftai lo tangata e fia wha leo. Whaftai tele tofu lo wanga le lei. O mea uma ele tu e tau tō laulawina. Si le fia ele atua. E ana e talai foi leo luai tu mua palmia. Ia tina ni sa matu ai sukalati e yaso ia. Ele misile kirusi masima le famo molio se pusa la po. E iai mani paelo povi masima ia sa fa ingo yaso ia tu stol. Ta ai fa. Le ai fa ingo yaso ni ta ai fa ai le tu e fanta ai paelo povi o paelo una masima. Mantual tina yatofu. Ia so ia oi laloman. Wawai alom tuai leo langa ia so. Pi whaula ulan tala. O te le fia sau i New Zealand. Ia. Ai unol to te le vaenga matua na mua au mai. Ia na le o il fasolonga alom tua. Se manufa pene leo te no foi se ispalangi e leo Samoa. Ia, se foi whainga a le li ua ai longa o te whaiwhi au pena o no foi spalang. A luia o e tina male manuia, haftai mo mea uma, ia manuia tele lau malanga. La tatu whala talata ilu maule atua, e a lei tatu tala. Ma whanwhana pea o mātou loto, le tua lo mātou tama. I lo whātasi mai ma lo mawhutaina o i mātou. Pēla whoi o nei mawhutaina le soi fua o lo mātou tina, ua e wala wina. Mātou vi i ai lo lofa ma lo wanga le lei, lau mea lofa na e fua i mai, i lo mātou wainga, o le nuu ma le kālesia. Sa whai ma mataanga o mea lelei. Sa whai ma mataanga o lo lofa e wha soa mai i o tangata. Ngā fua mai ma whai lele le ai. Peo na mōli mawina i le nei asu. Ia fō i lava le vi inga i lau fio i mea uma. A whtai e o fio ngapa ia sa e ta i alai nai le soi fua o lo mātou tina. Le ngā luenga le tala le lei e ale i lo wanganga sa e whaatala le lei nai. Sa whaia i o ia ma mōli mau i lau fio ma lau ngā luenga pa ia. E ale i le wha soa alofa ma le anga le lei i a inga o ma au me mai.
vi ia lau fio le atua lo mātou tama. I lo whaonga ina o lona soifua maana mea lofa. A wao leo winga lea, ma le wha moe moe o lau fio lo mātou o tua e ala ia Iesu Keriso. O le alofa e le whātua o ia. I ona wina mai ia Iesu Keriso, o le mea alofa sili mo i mātou o la whanau. Lona soifua o fuina mai. Ina ia whaapa ia ina ma whata mao a inga lo mātou wola. Pei foi ona e whaia i le soifua o tina. Mo e whaia foi i lo mātou wola. Ina i saunia i mātou mo ngā luenga le uma. Ai a so mātou awa noa i lo mālo whaamavau. Tu mau lau fio lo mātou tua le veinga, le whaamanu ma le whanetanga. Nei māso uma e o i le whaamavau. Mātou whātu ese ma whaamau lalo, le atua lo mātou tamai, le eise ato toa i lo mātou tina. Mātou fo i o tangata e anga sala ma anga vale pea i o luma i le tele o tei. A o mātou i oe ma tele tonu i lo o lofa whatama, e te wha pale pale mai e pea lava, i lo mātou vai vai, ma le ato toa. Vea i el tot pa ia, le toto taulanga sao, le toto Iesu Keriso lo wala. Wha mamai nai i mātou. Sao ni ai le tinai lon toi fo iatu. E wha pa ia i nai lo mātou wola, au wā lo mātou wala wina, ma ngā luenga wha au wina pēr. E anga tonu ai i mātou ma le tau li ai lo mātou wola. I le wha au wina o lo mātou mōli mau mo Iesu Keriso ma le tala le lei. Ua mātou wha o lai nai, wha munuia mai, e nei e fiafi wha mawhanawhana ina pēr, wha maise ina le tina le tamaya songsonga e maise lo no foalo o i mātou uma o ainga o wōma au mea mamaya o lau au whai ngā ruenga pa ia ia maua pēr lo mātou mawhanawhana ma le loto tele i le whātasi mai o loa nganga anga le lei fuafuanga o toi o ne fiafi e maise foi o le anga i atu i toi taimi o lo mātou tina ia wali tia pēr e le mana o loa nganga. Leo ina i mātou i lo file mu. I ina i whaauau, whaamoe moe o to e teimi o lo mātou tinai na manuia. Ma whai ulava i le vi inga o lo suaf pa ia. Whaapa ia ina lau upu fola fola. Maua se whiau tāua mo i mātou i le nei tū la fiafi. O lea le mātou tālo tamā, whaatasi ma le tele o mana o lilo i o mātou lotu. Ua le mavala wai, e ala lava ia Iesu Keriso, le lii lo mātou whaola e tōtasi. O le nā o i mātou i le tatalo. Lo mātou tamae o i langi, e pa ia lo suafa. Songa na rai mātou ai le leang mai o malo malman a toa mani inga e whaau Amen. purple and bright golden.
with the last one. They want to hear you tell just how you made it through. Look for me, for I will be there too. I realized when you arrived, there'll be so much to you after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. So am I, oh, say I for E awai pese I te kanini, tātou pese rea.
mai ua vevela le fala. Ua fia aile motu tangata. Ua vai ala au mātutua. Ia maise sunga le tuaina ma le paia o le kalesia. Ai mau pana whapea lava le taimi. E momoli atu aile la unga na ta pena. Ai, nei taimi e mole atu whaafitai i lau songa pa le mia. I lau loto toa. Lau wha manosi. Lau to e mea i shoutina. Mai lava la matanga loto, te vai atu o lunumi a moa ulo. Pai tai o le kalesia, po la me whapea ai, o le plan. Pau lava le swinga o le plan. Mo whai mai neile, family services o tātou tina. Mo wale ava noa si tātou e kalesia i takanini, a maise i a Tamaki. E a wai, la sofifia o tofu. Aftai to whamal whaututanga, pane mia meise le tamai a poloama, songsonga. Ua mai e tātou lotu i. Whalsao tofu. Mai al tātou lotu. O sui le plan na ai lama. Whamuli mai le au avipusa ma si o tātou tina se i o i al tātou le sunga le tue ina mane. Te akon tue ina man pa i o le kalesia. Mo mua i ma tātou malofa alungia. Mo mua i o le hall tā pena i al talinga le sua. Ia, ona sa ilea sa whanoa toi tā pena i al le sao tātou tina. Ia, le plan nā pā uma lotu. When someone you love dies, what is the most important thing that you need to focus on? It is important to take care of the funeral director, pay the bills. It is even more important to make sure everyone that comes to pay their respect is fed, housed, put a cover on, protect them from the sun and the heavy rain that we have experienced lately. Family is important at this time, especially the old man and his children. O le family service tofu, son ngāpe I ke le ia muni maulo, lo mokua. Ale manga ia muni mau. Nei ma se muni mau whale kong. Church is important, acknowledging those who serve with tofu in the beginning when they try to establish this congregation, as well as seeing and thanking those who are continuing the good work. Lalomani, where tofu is from. Very important. The village where tofu's energy and hard work and sacrifice went into. When she fundraised for her village school, so Tawa and Leoluai, Kalamalie. And this minister can be educated so that her family could have a beautiful church to worship in.
What is the most important thing for us at this time? The lectionary reading for today, the Presbyterian lectionary reading that I read, began the service with, St. Paul addresses this question in his letter to the church in Corinth. He had received a report that this little church of 9 people were fighting and arguing over what was important. 9 people. It was not a congregation of 100 people like Takanini or Tamaki. 9 people. And they were not getting along. Each person was focusing on what they believed to be important. I think Balemia's daughter shared with us of how Tofu took care of them when Balemia and Losa went to Malua for the whono. That's the same picture that Paul painted in our scripture reading tonight. Paul was a babysitter looking after these 9 children from the church in Corinth. And when Paul saw them arguing and fighting, he called out to them, "Cut it out. Stop that. Stop arguing, stop fighting, for you don't know what is important." What is important is the goodness and mercy of God. Revealed when his son died on the cross. Paul says, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." A wao le mta upu sa tau. O le valea ie o malaia. A le mana o le tua ia I tātou o whaolaina. The most important thing in God's day and God's time is the mercy and goodness of God. E leo le lei o tofu. E leo le lei o se whaiwheau. Po o tia kono. Po se kalesia. E leo le ola o ainga. O le alofo o le tua. Le aso mal taimi o le tua o le me pito e silion taua. O le alofo o le tua. Fa umala unga las falaide. Usu mai tātou pes mulmuli tasi alfa i upu maltali, wha mole mole, ia ona wha umai leo tātou lotu. Please stand.
Lunga e mātou umale lofa tūno Iesu Kiriso lo mātou ali. Loa lofa si sili le tua lo mātou te maa, e meisa le mātang māwhana ma le ngang pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Messi.